Достар, иммунитетіңді қолдап, Рикс компаниясының сыйлықтарын ұтып ал акциясының 2-ші аптасының қорытындысын біздің сайтымызда және Instagram аккаунтында таба аласыз. Больше 50 победителей со всего Казахстана стали обладателями крутых призов. Наушники, колонки, фитнес-браслеты и кейсы витаминизированного напитка. Меньше 2 недель осталось до розыгрыша суперкрутого электросамоката. Сезонның есі болғыңыз келе ме? Әрине! Сыйлық алу мүмкіндігін арттыру үшін витамин С сусындарын сатып алыңыз. Және витамин С кезет сайтында түбіртектерді тіркеңіз. Бәріңізге сәттілік тілейміз. Количество участий не ограничено, поэтому дерзайте, и удача вам обязательно улыбнется!